nahnu su'ada'u bika ya Nabi Allah, asyauqu ilaika la yutapu ya Khalilallah, wa ta'arafna ala dinil Islam wa ilallah. Nahnu su'ada'u bika ya Nabi Allah, asyauqu ilaika la yutapu ya Khalilallah, wa ta'arafna ala dinil Islam wa ilallah. Ya Rabbi salli alaika ya Rasulullah, ya Rabbi salli alaika ya Nura arsillah. Salamullah salamun alaika fi ilmillah. Nahnu su'ada'u bika ya Nabi Allah, asyauqu ilaika la yutapu ya Khalilallah, wa ta'arafna ala dinil Islam wa ilallah. Ya khairal anbiya ya safiyallah, ya sayyidal atqiya ya jamalallah. Kuzlana biyadika ma ridallah. Ya Rabbi salli alaika ya Rasulullah, ya Rabbi salli alaika ya Nura arsillah. Salamullah salamun alaika fi ilmillah. Subhanalladzi khalaqahu asanu minal qamari bihaqillah, wala ainun ra'at wala udunun sami'at minan nuri biizzatillah. Afadah alaina tibu barkati Muhammadin minallah. Ya Rabbi salli alaika ya Rasulullah, ya Rabbi salli alaika ya Nura arsillah. Salamullah salamun alaika bi ilmillah. Nafrahu judaka ya Nura sirillah, fabi barakatika natarahu ya jalalallah. Assalatu wassalam alaika ya Muhammadar Rasulillah. Ya Rabbi salli alaika ya Rasulullah, ya Rabbi salli alaika ya Nura arsillah. Salamullah salamun alaika fi ilmillah, fi ilmillah. Sallallahu alaihi wasallam wa Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wa walidayna wa masyayikina wa jamil muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, wa liman hadara fi hajjal majlis, wa liman anfaqa fi hajjal majlis, wa liman sadaqa li hajjal majlis. Sayyidul Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirmalikil qudusis salam. Bismillahil azizil hakim. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa inna insyaallah ab'asul kitabis Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Fathur Rabbani wa Jala'ul Qadir insyaallah. Wa nafa'ana bihi wa ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan melewati saluran Syekh Abdul Qadir Al-Jailani
Allah Subhanahu wa ta'ala mengabulkan segala hajat-hajat kita, mengabulkan segala doa-doa, harapan-harapan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan Allah meluaskan rezeki pian sabarataan di sini, meluaskan rezeki anak-anak pian, saudara-saudara pian, handai tolan pian, tetangga-tetangga pian. Mudah-mudahan Allah meredoi apa yang kita lakukan selama ini, dimasukkan Allah dalam golongan orang-orang yang disebut Allah di dalam Al-Quran, radhiyallahu anhum waradu'an. Mudah-mudahan bersama itu kita dibersamakan dengan baginda Nabi besar Muhammad SAW di dunia, di akhir hidup kita, di barjah kita, dan akhirat kita. Amin ya rabbal alamin. Anunya. Dalam Jala'ul Qadir qala ya gulam ij'al hamma wahidan wa hajala yatimmu illa ba'da zuhdi fil haram. Wahai anakku, kata Syekh, jadilah hamma huma wahidan, segala kegelisahan itu satu saja, yaitu gelisahmu hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan gelisahmu terhadap dunia. Nah ini perlu penting banget nih. Kayak apa hidup kita ini mengatur supaya gelisah kita itu kada bukan karena dunia, bukan, tapi semata kepada Allah. Takutan kita kada kau makan, nah itu kan gelisah dunia nih. Kalau ibu-ibu takutan mana kalau laki bebini pulang, nah iyalah bu. Nah di mana kala? Apalagi kalau lakian, ya rezeki, kalau lakian ini banyak rezeki. Iyalah, kalau sudah tuha lo menang dilihat kena anak pulang. Bila ampi gelisah rezekinya anak pulang, kayak apa anakku kena nih. Kalau aku kada ada lagi, nah gelisahnya. Itu namanya kegelisahan dunia. Kegelisahan, nang kayak apa gelisah kita itu, nang kayak apa kita ini supaya selamat di akhirat. Ya Allah, gelisah benar hamba ini nah. Nang kayak apa kalau hamba masuk api neraka, nah itu. Sudah wali lah tuh, belum wali lagi. Nang kayak apa aku nih masuk surga kah kadakah? Nah nang hebat itu, nang tingkat kawasul kawas tuh, nang sudah tingkat aulia Allah itu gelisahnya. Kenapa jadi inya sering lupa kepada Allah? Oh, itu luar biasa sudah. Gelisahnya bila kurang mengingat Allah itu gelisahnya. Nah itu nang tinggi dah. Subhanallah. Alihnya lah pelajaran, tapi nyaman aja tuh. Pelajaran tuh dibuat Allah pasti untuk dimudahkan kita memahami. La yatimu illa ba'da zuhdi. Tidaklah seorang muslim itu sempurna kecuali dia bisa menahan dirinya fil haram. Nanang haram. Hendak main SDSB, adalah masih SDSB ini buntut kada digawinya, itu menahan diri dah. Padahal pak tujuannya main buntut nih dahulu ya lah, apalagi menyawung ayam, nyambung ayam, mau tujuannya wah ini berjualan ayam aja jarang. Nah ada apa berjualan ayam ya kah, apalagi banyak yang haram-haram nih, minuman keras apa sudah kawasnya, makan babi, makan anjing, makan apa lagi. Nah itu nang haram kada-kada dimakan lagi. Mbah itu pak, bila sudah kawa itu summa juhdu bil halali at-tolaki, kemudian menahan yang halal-halal, melepaskan yang halal-halal karena dianggap tidak terguna. Halal tapi kada dilakukan. Contoh kayak pak, cari duit contoh orang kaya lah, kekayaan sudah luas, bertambah luas, biasanya orang kaya ini modalnya makin besar terus. Iyalah, modalnya makin besar. Dia hendak terus mencari, umur sudah 60 hendak terus saja mencari apa? Cari duit supaya banyak lagi. Padahal tidak apa-apa juga itu. Boleh kayak halal bolehnya.
tapi harusnya menahan diri. Sadang sudah diri tuh Tuhan sudah. Contoh sama lawan kita buka puasa nih, makanan banyak ada, macam-macam enggak? Macam-macam. Semuanya halal enggak? Halal. Tuh datangi itu ke pasar apa sore hari itu? Pasar apa? Pasar Wadai. Wadai apa? Pian hendak siapakan ya duitnya habis kada kira duit. Habis tukar Wadai aja. Pian tukarilah semuaan. Tidak. Berarti pian tahu itu halal tapi pian tahan nih. Yalah, hal yang tidak perlu menurut pian tidak perlu. Maka tahanlah apa saja yang halal itu selama itu memang tidak perlu. Bebini 2 tuh halal lah. Bebini 2, bebini 3 halal lah. Halal. Apa tidak halal? Halal. Tapi kesana bergerak. Namun kau menahani, tahani diri. Apalagi umur sudah 60 juga sudah. Gila. Engkau tapi kalau kau menahani ya kada. Tapi jerseh kalau kamu ingin berjuhud menjadikan kamu diridai oleh Allah, Allah menyukai orang-orang bisa menahan yang halal melebihi dari sekedar menahan yang haram. Masya Allah. Ajtahid antamassa wa tasbaha wa laysa fi qalbika jurratun minal qalbi. Maka sampailah engkau beristihad atau bersungguh-sungguh dalam dirimu, tamassa pada sore, tamsi wa tasbaha atau pada pagi hari, sore dan pagi hari, laisa fi qalbika jurratun minal qalbi. Tidak ada sejarah pun, tidak ada sedebu pun, satu debu pun di hatimu terikat dengan makhluk, dengan manusia, dengan alam semesta ini. Tetapi hatimu hanya terlekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka apa nih? Ya tadi rumusnya kalau di kitab Sirul Asrar, zikir nafsi lagi bertamu kita. Ya kah? Zikir nafsi lagi. Zikir hisiyah bila harfin wala sautin. Nang ini nang dilajari. Pian orang di tarekat tuh membaca la ilaha illallah disuruh 1000 kali kena 7.000 sampai kena 70.000 baca la ilaha. Apa yang dikejarnya? Supaya timbul zikir nafsi, supaya timbul zikir tanpa huruf, tanpa suara. Ini aroka jabalan bisyahwati wal lajjati wal qalqi wad dunya wal i'timadi al asbab. Tetapi sungguh yang aku lihat pada kebanyakan manusia, jabalan seperti gunung syahwatnya. Syahwatnya seperti gunung. Syahwatnya tentang kelezatan itu luar biasa. Syahwatnya tentang dunia, tentang manusia, makhluk, wa itimadi alal asbab, dan terlalu berpegang kepada sebab-sebab. Itulah yang menghalanginya mengingat Allah. Itulah yang menjadikannya ini tergelincir dalam hidupan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Mengalih banar, inilah kayak apa ini? Ngalih kan kata-kata? Ngalih nih. Kita tuh tergelincir karena sebab. Dan itu diuji. Jangan kita bayangkan ada tuan guru. Nih maaf, tuan guru bisa terjadi kesian penceramah sana kemari sidin. Tiba-tiba ada lagi orang mengiau sidin. Paling mengiau pas musim apa? Musim Maulid dan Isra Mi'raj. Pas sidin sudah meninggalkan pahumaan, ditinggalkan sidin, sudah kada lagi manu hukuman. Semalam rami, nikes kayak itu. Berat kada? No, gelincang terus, gelisah dunia. Nang kena stroke, adakah kena stroke? Rahatan aktif begawin segala tinggal lah, begawilah. Dawat. Kalau kau begawi kayak apa? Makan bini kayak apa? Makannya kayak apa?
Pas untung nang bini bisa berjualan wadah nang laki. Itu namanya jazbah atau bahasanya salabah. Dirampas Allah diri. Atau ada orang bisi usaha tiba-tiba usahanya diambil oleh pemerintah daerah, apa ngarannya biasanya Satpol PP kah? Diambilnya gerobak ya kala. Atau kalau di pasar 5 tuh, di pasar anu tuh diambil pokoknya hampir hijar orang menyewakan. Nah bisa lagi kita jualan. Iyalah. Oh waktu itu hati nang kayak apa kita terikat betul lawan benda pekerjaan kita itu. Berat kada? Berat. Sayang mana kita nih lawan bini umah. Soalnya bininya meninggalkan kita. Beli kampung nang bini. Ayo kayak apa biar? Hah? Ada ke sini? Adalah. Mau sakit hati. Sekali di penderi bini, di telepon bini, yang bulik yang ya, anu jarang bini ulun kada hati lagi lawan biang jar. Mau ayo kayak Pak, kayak itu. Oh merasakan kayak itu lah. Kasihan gak lah orang kayak itu? Hah? Oh binian ini bahaya juga, sudah ucap kayak itu. Ih, apa juga? Anak awalnya ujian itu, betul ujian. Tapi yang kita bicarakan bukan masalah ujian-ujian. Ini bagian lakian dulu lah. Kalau bebiniannya pengen aja. Binian contohnya laki nang disayang kali meninggal dunia sih Din. Nah, nang laki. Atau tadi bebini ampat nang laki. Bebini ampat. Loh, iyalah. Kenapa kita sakit hati? Karena kita terikat dengan makhluk itu. Yang disebut terikat kita. Terikat dengan dunia itu. Sekarang kita harus bisa meridhoi Allah Subhanahu wa taala, ridho atas segala ketentuan. Tapi adakah di atas ridho kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala sesuatu itu ridho? Ini nah ilmunya nang tinggi pada ridho. Apa? Tidak terikat dengan makhluk. Bila sudah tidak terikat dengan makhluk, biar bini pian buka itu beli kampung. Sekali ditelepon itu napa aja? Kada ada hati lagi lu non pian ka aja. Wah, pian kada sakit kada sakit hati. Kenapa kada sakit hati? Karena pian merasa tidak terikat. Hati pian hanya terikat kepada Allah Subhanahu wa taala. Diampihi orang begawi ya Pak, hati nol langsung. Maka satu-satunya pekerjaan ini menghasilkan bini kita. Kebetulan kita nih disayang bini gara-gara kita berduit nih Pak. Pegawai diampihi itu kan kita. Ayo diampihi bos kita lah. Itu siapa yang mampihi itu? Tuhan sebenarnya. Mbak tuh Pak. Sakit hati kita. Itulah kita kisah makhluk. Wah, ini kisah Tuan Guru Syekh Jalaluddin Ar-Rumi. Syekh Jalaluddin Ar-Rumi ini adalah imam besar dan seorang alim, banyak bisi murid dan imam besar di kampung Sidin, masjid Sidin imamnya, penasehat, orang alim besar, dikenal orang banyak. Tiba-tiba datang gue guru Sidin ke rumah, datang rumah Syekh Jalaluddin Ar-Rumi ini berdekatan dengan masjid. Sekalinya nang guru ini bucap apa? Nah inilah pelajaran tidak terikat dengan makhluk lah. Sekalinya jalan nang guru ini, guru itu bernama Syekh Samsuddin At-Tibris, alim besar gitu. Sekalinya guru ini datang pada Syekh Jalaluddin Ar-Rumi, Syekh Ar-Rumi itu aja lah. Aku malam ini Syekh Ar-Rumi tadi itu minta tukarakan arak. Arak. Tahu ya arak kelebihan? Minuman keras lah kita sini ini. Kalau kita nyebutnya apa? Minuman keras lah. Beliakan akan arak di sini. Kau nak minum di sini jadi guru nih. Iya, Syekh Jalaluddin. Neng kayak apa guru lu nukarnya? Nah itu sarah aja suruh orang lain kah? Murid tikam kah? Banyak aja murid tikam kah? Kedua nih guru elun nyuruh murid dirabutakan murid benarai. Kalau tidak mau murid ikam serangan nang membeli apa?
membeli araknya. Pak iya am Jalaluddin nih. Kan taat kah kada kalau aku jar guru teh to. Mak, taat lawan guru nih wajib juga. Tapi nang ditukarkan nih arak, kayak apa? Kayak apa guru? Kayak apa caranya aku? Terserah hikam nak pakaian nang kayak apa hikam. Bahaya akhirnya karena ingin taat lawan guru. Ini sudah posisi imam besar nih. Syekh Jalaluddin Ar-Rumi nih. Ulama besar. Akhirnya keluar langsung berjalan menuju warung orang Nasrani. Nah, orang Nasrani paham ya? Di orang Nasrani ada minuman keras. Nukar sidin situ sebotol. Cuma botol bahar itu kada bermerek kada. Cuma kan botol ya. Pinanujat atau botolnya yang lah. Sudah simpan sidin di anu nih, di apa? Di baju nih, berjalan sidin. Rupanya banyak nang main tipakan ngaran di kampung orang kenal kalau di orang nah bagi kia orang berjalan sidin pas melewati masjid nang biasa diimami sidin diadang bagian nang setetengah preman juga iya juga ya kala Syekh Jalaluddin Ar-Rumi ini sopan benar menangis ya sidin karena kalau lagi menjawab pian tadi itu guru jar nukar minuman keras kajari kalau ucap nih jakab bisa nukar arakah soalnya ada yang menjuhut ke anu nih kemana ke baju sidin tak keluar nah ya ajar guru jar nukar minuman keras ya mau menangis sidin pian minum arak ke guru jar menangis sekarang kamu jawab lagi kadang kalau pang ucap aku nih disuruh guru ngalih juga ya kalah baru 2 pulang menyumpahkan guru pulang menyumpahkan guru sidin lagi iyalah kayak apa menangis ya sidin terduduk nah menggatar sidin pas ribut orang mamai orang datang guru sidin tadi toh tak ditapak sidin napa nih aja sidin ini anu jar membeli minuman keras ya mananya minuman keras kada aja sidin coba buka mana minumannya diambil orang minumannya oh ini cuka aja sidin ini cuka aja sidin yang dibelinya nih coba rasai sidin dibuka sidin di anu sidin di anukan sidin ke tangan masing-masing nang orang teh toh cukah aja dirasai dasar cukah salahnya Masya Allah nang Ar-Rumi teh tuh menangis karuan lagi sudah diangkat oleh guru ini dihirit guru ini balik ke rumah Rumi ya sidin aku ingin menguji hatimu apakah engkau terikat dengan makhluk atau tidak ternyata engkau terikat dengan makhluk kamu hanya malu dengan makhluk tapi tidak pernah malu dengan Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Kamu hanya takut omongan manusia. Kamu terikat dengan manusia. Kamu terikat dengan kehidupan ini. Kamu tidak terikat dengan Allah Subhanahu wa taala. Seharusnya kamu terikat kepada Allah aja wa jalla. No, ini pang hebat banget. Tapi ini pelajaran wali. Yang lah guru sidin wali, yang lah sidinnya juga jadi wali Allah pelajaran. Apa pelajaran inti dari para aulia Allah? Hati tidak terikat dengan makhluk, hanya terikat dengan Allah. Yang penting yang maha dahsyat itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan bermanfaat, mudah-mudahan kita mengambil hikmah di dalamnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.